عسلامة، اسمي رحمة عبيدة. اليوم جيت نقدم لكم تيليكوم بريطانيا. باش نعرفكم بروحي، قريت في ليباس برومو 2013 جي في بي سي او بي سي ايتوال، وتوا انا قرات تيليكوم بريطانيا en 12e année. ما نجمش نزيد نحكي لكم اكثر على تيليكوم بريطانيا، على مون بروجي بيرسونيل في تيليكوم بريطانيا، خاطرني مازلت في ان ترون كومان. دونك نجم نحكي لكم على تيليكوم بريطانيا باغ كونطخ في هذه البريزونطاسيون. Alors, Télécom Bretagne est une école des instituts mines télécom, Télécom Bretagne, Télécom Paris-Tech, Télécom Paris, Télécom Management, etc. C'est une grande école, c'est un centre de recherche international qui graphie toutes les nationalités. Maroufa, en fait, la concentration des chercheurs par rapport aux élèves, donc autant de chercheurs en fait que d'élèves. معناها ياسر ليكول ياسر حيه وياسر معروفه بالريشيرش نتاعها. Alors, je vais vous parler de la formation chez Télécom Bretagne. Alors, vous serez lorsque vous venez à Télécom Bretagne, vous serez en fait considéré comme des FIG, formation ingénieur généraliste. Par contre, qui viennent en fait des universités, qui viennent en fait en double diplôme, qui viennent plusieurs origines. راهو باش تلقاو روحكم en fait مشكل لي بريبا توصل فوالا، وتلقاو روحكم تدخلتوا مع عباد اللي هما قراو في دي فورماسيون اكسي على الانفورماتيك، اكسي على السيستم امباركي، دونك راكم باش تتعلموا منهم برشا. سورتو راهو الترافاي تيليكوم بريطانيا سي ان ترافاي اون جروب، دونك تنجموا تتعلموا منهم برشا حوايج. الدبلوم تاع تيليكوم بريطانيا ça sera un diplôme d'un ingénieur généraliste. Donc مش كان في اس اف ار ولا في اورانج ولا في بويك تيليكوم، راهو هذا الدبلوم سي تيليكوم، سي ان دبلوم جينيراليست مي في الدومين دو تيليكوم. دونك تنجمو تخدمو في لي سيكتور نتاع فينانس، سيكتور نتاع الكونساي، سيكتور نتاع سيستيم امباركي، تريتمون دو سينيال. il y a plein de secteurs اللي نتوما محلولين عليهم تنجمو تخدموهم، وسورتو اللي نتوما في الفورماسيون نتاعكم تتعلموا ديما اللي نتوما vous êtes ouvert aux nouvelles technologies, vous êtes ouvert à apprendre de nouvelles choses. donc نتوما déjà vous êtes flexible وتعرفوا تكتشفوا وتشوفوا حوايج اخرين. دونك نجملكم شنو اخر. اوكي، l'organisation globale du cursus standard. alors كي تدخل تيليكوم بريطانيا اول حاجه باش تعملوها هي السيمين دانتيغراسيون. بعد السيمين دانتيغراسيون تلقاو عندكم 2 années. في 2 années هذوما سي براتيكمون 2 années de tronc commun, c'est-à-dire vous allez faire un S1, S2, S3, S4. في ال S1 vous allez faire un tronc commun. tronc commun هذا تشوفوا فيه pratiquement toutes les filières que vous pouvez faire par la suite en fait en 3A في Télécom Bretagne. alors vous allez faire le traitement de signal, électronique, informatique, développement, économie bien sûr. باش تشوفوا كل شيء وتقراو عليه. vous aurez en fait vous apprenez en fait des ABC de tout ومن بعد تتعمقوا فيه. وقتاش تتعمقوا فيه؟ باش تتعمقوا فيه في ال S2 في ال S3 وفي ال S4. c'est-à-dire باش تختاروا système في Télécom Bretagne jusqu'à maintenant c'est un système de majeur mineur, c'est-à-dire تقراو majeur نهارين في الجمعة ومينور نهار في الجمعة. تختاروا فيهم معناها دي كور في mathématiques, traitement de signal, économie, sciences humaines, informatique, réseau. وتقراوه وانتم تختاروهم. معناها هذا سي فليكسيبل، ça dépend en fait de votre projet personnel. donc انا وغيري مثلا انا نحب نخرج من بعد نخدم في الكونسي، je fais pas les mêmes choix que quelqu'un en fait qui veut travailler dans le domaine du développement logiciel. et ça c'est essentiel. Télécom Bretagne elle met l'accent sur en fait le projet personnel de l'élève. donc كل واحد شنو يحب يعمل من بعد، وهذاك علاش كل واحد va choisir la formation qui lui correspond. ça c'est bien. بعد عندكم bien sûr vous allez travailler pendant tout le semestre sur des projets. عندكم des projets qui sont faits en fait en groupe. هذا حاجه باهيه برشا خاطركم vous serez en fait dans des groupes qui sont internationaux باش تعلموا من برشا عباد، تشوفوا عباد اخرين، تشوفوا كيفاش هما يخمموا. خاطر بالحق ça c'est bien d'être ouvert ou de voir en fait les autres gens comment ils pensent et comment ils abordent les choses. بعد vous allez en fait la possibilité de faire une année de césure ou en fait de faire année 5, c'est-à-dire choisir la filière en 3A. La 3e année. alors 3e année نتاعكم تنجموا تعملوها معناها البارcours classique. ça sera fait en fait عندكم 4 options pratiquement. en fait soit ingénierie intégration de système في Toulouse,
soit système logiciel et réseau في Brest ou Rennes, soit ingénierie des services et des affaires في Brest ou Rennes, soit système et traitement de la formation في Brest ou Montpellier. هذوما les choix classiques واللي هذوما في حد ذاتهم معناها انا وياك كي نجم نختاروا لا ميم فيليير وما نقراوش لي ميم يو في. خاطر باغ اكزومبل انا نحب سيستيم تريتمون دو لا فورماسيون، انا نجم نركز في ليماجري ميديكال، انت تنجم تركز في 3 دي. معناها كل واحد شي يحب يعمل من بعد، دونك كل واحد كيفاش يحسن في الفورماسيون نتاعو في ان سيكتور بيان بارتيكولير. سولون باش تنجموا تعملوا اون 3 في دي زيكول دانستيتو ميد، فما مع Eurocom, Sophia, audiovisuel في Paris-Tech. Donc تنجموا تلقاو plusieurs possibilités en fait de faire des doubles diplômes في ces instituts Mines-Télécom. En plus de ça, vous allez en fait vous pouvez faire en fait des cursus alternatifs. C'est-à-dire, vous pouvez partir à l'étranger. Vous pouvez partir à l'étranger. بالنسبة لينا احنا جماعة ليبست en IS4. Vous pouvez partir à Hong Kong, Canada, Australie, Thaïlande, Malaisie, Allemagne, j'espère ما نسيتش بلدان خاطر هما il y a une multitude. تلقاو معناها تخرجوا, c'est une très belle expérience. تشوفوا عباد اخرين, vous intégrez en fait dans des écoles. Moi je sais pas le système français, système université, تلقاو برشا عباد, تلقاو 60 000 étudiants etc. معناها c'est une nouvelle expérience. تشوفوا برشا عباد اخرين. Ou vous pouvez faire par exemple une 3A à l'étranger. Donc vous partez en double diplôme avec des écoles prestigieuses en 3A. نجمو نقولو SCU, نجمو نقولو Polytechnique Montréal, نجمو نقولو برشا دي زيكول اللي تنجمو تعملو فيهم 3A نتاعكم. تنجمو تعملو حوايج اخرين, باغ اكزومبل الكورسوس اورينتي ريشيرش اللي هي حاجه مزيانه برشا. مثلا عباد يحبوا يكملوا بعد الخدمه في الريشيرش, يجمو يبداو من الاول ملي هما في تيليكوم بريطانيا, يختاروا دي مينور ريشيرش, يخدموا في الريشيرش, يحضروا في دي كونفيرونس. دونك يجمو من الاول يبداو في الكورسوس نتاعهم الريشيرش من الاول, ويجمو par exemple يعملوا des masters en même temps qu'ils font la 3A. هذا باهي برشا, surtout il est reconnu à l'étranger خاطر diplôme ingénieur moi je reconnu كان معناها في فرنسا. les masters reconnus en fait sont reconnus en fait à l'étranger. Ou vous pouvez en fait faire des doubles diplômes avec Grenoble, école de management, école navale, etc. Donc c'est des débouchés, ما تخافوش. Alors c'est un projet personnel. وكي يلقاكم نتوما تحبوا حاجه, راه مثلا تقولوا انا نحب نعمل مع هذيك ليكول دي ديبلوم, كي يلقاو الدوسيه نتاعك مزيان يعاونوك. ما هماش من العباد يقول لك لا سي تو سكوناي, ليكول اي تري اوفيرت وتحب تعاون التلميذ اللي هو يكمل في البروجي بيرسونيل نتاعو. نحكي لكم على ديبوشي بروفيسيونيل. الوغ نحكي لكم على 4000 élèves, anciens élèves في des postes de responsabilité en fait dans différents secteurs d'activité. نحكي لكم على اللي برشا تلاميذ تيليكوم بريطانيا يخرجوا يخدموا برا على l'étranger. ما نحكيش على فرنسا, نحكي على l'étranger تاع l'étranger. Donc un ancien élève sur 6 travaille à l'étranger. Le salaire d'embauche l'année à 40 000 €. L'évolution de carrière de 3 à 5 ans ça évolue jusqu'à en fait 50 000 €. Donc معناها الدبلوم معروف وعنده قيمة في المارشي français. اللي يخدموا فيهم généralement diplômé Télécom Bretagne, opérateur télécommunication, aéronautique, cabinet de conseil, bref, il y a de tout et partout. Mais toujours c'est relatif au domaine télécom, bien sûr, la formation interne relative au domaine télécom. Ok, on a remarqué comment la vie sur campus. La vie sur campus, elle est très intéressante. Bien évidemment, on a un campus français. Il est très joli, مزيان برشا على البحر, vue sur mer طيارة. Il y a plein de clubs, vraiment les activités nautiques ياسر طيارة. معناها ما تجيش لهنا, ما تنجمش تجرب سكاياك, تنجم تجرب الفوال, تنجم تجرب السيرف. معناها les clubs ils sont partout, les clubs ils sont variés. تلقى des clubs robotiques, club astronomie. معناها bref il y a plein de clubs اللي تنجموا تدخلوا فيهم وتعرفوا على العباد و socialiser un peu. Ça c'est très intéressant بالنسبة للعبد جاي من تونس وما يعرف حد. شنو آخر؟ Bien sûr فما des organisations comme Junior Entreprise ou l'ESN, bien sûr l'ESN مش نحكيوش عليها. L'accueil en fait les élèves étrangers, تعمل des événements, des soirées, etc. اليوم باش ينتجريو les élèves étrangers. مش نحكيو على l'événement Global Village اللي هو événement يجيبوا فيه العباد ماكلات من جميع الناسيوناليتات وتشوف عباد اخرين وجو امبيونس تاع على الاخر.
شنو اخر نجم نحكي لكم عليه؟ autre chose. اوكي اخر حاجه نجم نقولها لكم سي كون فيت نجم نقول لكم انا توا اللي نحب ونقول لكم اللي تيليكوم بريطانيا انتريسونت وإكسيتيرا ça c'est sûr ou ça c'est vrai mais il faut avoir l'idée dans la tête en fait que là ça dépend du projet personnel de l'élève, ça dépend de l'enthousiasme de l'élève, ça dépend de la volonté de l'élève. معناها انا ما نجمش نجي حتى نكون في اقوى ايكول في الدنيا ونقولها انت راك باش تعطيني الفورماسيون انت باش تعطيني الدبلوم وسي بون تو تي ريغلي. نو ما هيش الفكره هكاك راهو، الفكره اللي انت لازمك ديما تقول انا شنو يساعدني وشنو نحب نخدم. سا سي انتريسون ولازم تخمموا فيه قبل ما تدخلوا ليكول تيليكوم ولا شنو، خاطر سي بيان دافوار اون ايدي اون تيت اللي انا شنو نحب نعمل من بعد. Ça n'empêche pas, ça c'est très flexible ويعاونوكم على الاخر و vous serez très bien encadré وباش تلقاو برشا تواسه هنا. دونك مرحبا بكم، ما تخافوش من الانتيغراسيون وكهو باش نحب نقول لكم ريفزو بالكدا وما تخافوش راكم نيفوكم طياره. ونقولها بارابور عبد شيف وعدى مع فرانسيس في اللغه وفي الكري، دونك ما تخافوش على روحكم. باي اوكي باي.